Duduk, kita baca salam musyahadah. هداياكم سلام الله يا سلام من الرحمن يا شكر حبب الله دينكم قصرناكم طلبناكم يا عبد ظني فحسكم وحسكم سعدنا إذ أتيناكم وفزنا حين زرناكم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengenang kembali apa dan siapa Allah Yarham Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Abdurrahman bin Abdullah Idrus
gelar Dato' Ahmad yang bermakam di pulau ini. Gelar Dato' Ahmad. Ahmad, beliau dilahirkan di Martapura, Kalimantan Selatan, dari ibu yang bernama Khadijah binti Muhammad Yusuf Al-Banjari. Dibesarkan dan menuntut ilmu di kota Semarang, Jawa Tengah. Sedangkan kakek-kakeknya adalah orang Hadramut, Yaman Selatan, yang lebih ke atas lagi berasal dari kota suci Mekah dan Madinatul Munawwarah. Dengan kata lain, beliau itu masih zuriyah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari pernikahan Amirul Mukminin Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Imam Ali, dengan Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulai menuntut ilmu dari ayahnya sendiri, kemudian dilanjutkan dengan para ulama habaib yang ada di kota Semarang dan Pulau Jawa pada umumnya. Setelah dirasa cukup untuk bekal dalam menjalani kehidupan ini serta untuk mendidik anak cucunya kelak di kemudian hari, setelah 100 hari wafat ayahnya dan mendapat restu dari kakak-kakaknya dan diberi bekal secukupnya yang nantinya sisanya bisa digunakan membuka kebun kelapa di Pulau Sedumpak yang luasnya lebih kurang 12 hektar. Maka berangkatlah beliau menuju Martapura untuk menemui ibunya yang ternyata juga sudah wafat. Akhirnya beliau meneruskan perjalanannya ke Kalimantan Timur yang pada waktu itu lebih dikenal dengan nama Tanah Kutai. Di sini beliau bertemu dengan para habaib yang berasal dari Pulau Jawa, Sulawesi dan lain-lain. Di antaranya Sayyid Muhammad bin Ali bin Hasan Al-Yahya yang kemudian hari menjadi menantu Sultan Kutai, dan karena kedalaman ilmu beliau diangkat menjadi Panoto Igomo Kerajaan Kutai dengan gelar Pangeran Noto. Makamnya di Gunung Gandek dikeramatkan. Beliau juga bertemu dengan Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad As-Saggab, jabatannya Bendahara Kerajaan Kutai dengan gelar Pangeran Bendahara. Atas saran kedua beliau tersebut untuk supaya Habib Ahmad tinggal dan mengajar di seberang, saran tersebut beliau terima. Tinggallah beliau di situ di dalam waktu yang cukup lama, sampai kemudian menikah dengan salah seorang putri pemuka masyarakat, yaitu yang bernama Indo Raung, gelarnya Raung. Dari pernikahan tersebut dikaruniai 2 orang anak laki-laki yang diberi nama, 1 Al-Habib Abu Bakar bin Ahmad Al-Idrus, gelar Dato' Bakar. Beliau bermakam di sini samping ayahnya. 2 Habib Hasan bin Ahmad Al-Idrus, gelar Dato' Hasan. Beliau bermakam di Palu, Sulawesi Tengah, dekat dengan Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Bahwa setelah mengajar cukup lama di Samran Seberang, beliau meneruskan perjalanannya menuju Sangkulirang. Perahu layar yang beliau tumpangi singgah terlebih dahulu di Bontang Kuala. Di situ beliau bertemu dengan pemuka agama, yaitu antara lain Habib Ja'far bin Umar Al-Habsyi yang makamnya dikeramatkan di Bontang Kuala. Beliau juga bertemu dengan ulama dari Sulawesi, gelar Imam Toa. Beliau ini menyarankan agar perjalanannya mengajak beliau mengajar agama Islam bersama-sama dengan sesuai dengan bidangnya masing-masing. Setelah cukup lama di situ, dan jangan dibayangkan seperti kita sekarang, perjalanan pada waktu itu belum tentu setahun bisa kembali lagi ke tempat kita. Nah, beliau akhirnya juga menikah. Jangan disalah artikan bahwa Habib tukang tika menikah. Beliau di sana sudah 3 tahun Bontang, menunggu perahu nggak ada, dan mengajar. Menikahlah beliau dengan salah seorang putri pemuka masyarakat di sana yang bernama Julaiha binti Abdurrahman. Dari pernikahan tersebut beliau dikaruniai anak yang bernama Habib Ali atau Sahibul Haul yang kita tahu hari ini. Akhirnya beliau bertemu dengan salah seorang pengusaha dari Bonek, seorang pengusaha sukses di zamannya, Andi
Andi betul, bukan andi-andian. Beliau ini mempunyai anak satu, Muhammad Din, gelar Datuk Din, berarti iparnya Setamat. Kemudian Kasumang, gelarnya Sumang, dan Hindun, gelar Hindun. Beliau menikahkan anaknya yang bernama Hindun tersebut dengan Datuk Ahmad dan meminta agar Datuk Ahmad ini tidak usah kemana-mana lagi, tinggal saja di sini untuk mendidik anak cucunya di dalam agama Islam agar menjadi anak yang soleh dan soleha. Pulau Rinding jangan dibayangkan seperti sekarang ini. Pulau Rinding pada waktu itu cukup ramai, banyak rumah terdapat di sana sini. Mereka hidup makmur dari hasil perkebunan kelapanya yang diolah menjadi kopra. Penghasilannya sebagai nelayan, hasil berburu, dan hasil-hasil pertanian lainnya. Datuk Ahmad memutuskan untuk memenuhi permintaan mertuanya tersebut untuk tinggal menetap di Pulau Rinding ini. Seiring juga usia sudah bertambah tua. Tidak lama kemudian dibangunlah sebuah masjid yang cukup besar, yang saya ini sempat masih melihat bekas tiang-tiangnya di masjid tersebut di sekitar sini. Sebuah masjid yang cukup besar sebagai tempat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, juga sebagai tempat untuk mengajarkan ilmu-ilmu agama dan dunia seperti pembacaan Al-Qur'an, bahasa Arab, fikih, tauhid, tasawuf, tarekat, syahadah ba'alawi, sejarah dan aljabar, serta tempat bermusyawarah untuk pengetahuan untuk kemaslahatan hidup lainnya. Hiduplah beliau pada waktu itu sebagai tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh panutan yang selalu didengar nasihat-nasihatnya. Seperti tersebut di atas bahwa masyarakat Pulau Rinding hidup cukup makmur pada waktu itu, terutama dari hasil perkebunan kelapanya yang diolah menjadi kopra yang sangat diminati para pedagang. Dari Sulawesi dan Madura dan Jawa untuk dibawa ke Tawau, Malaysia. Dari para pedagang itulah beliau menerima kabar tentang keadaan dunia luar, sehingga beliau bisa mengikuti keadaan perkembangan zaman di luar. Dan saya sempat masih melihat majalah Al-Huda yang menjadi langganan beliau. Ada di rumah kalau tidak percaya. Seterusnya hiduplah beliau dengan anak istrinya dan cucu-cucunya, ipar-iparnya, sahabat-sahabatnya, dan murid-muridnya, serta masyarakat Pulau Rinding dan penduduk pulau-pulau sekitarnya dalam keadaan penuh persaudaraan. Dan beliau tidak lupa misi utamanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, serta memenuhi pesan mertuanya untuk mendidik anak cucunya agar menjadi anak cucu yang soleh dan soleha, yang bisa berguna bagi keluarga masyarakat dan terutama kepada kedua ibu bapak, birrul walidain. Akhirnya setelah usia yang ditentukan untuk beliau telah selesai dijalani, maka berpulanglah beliau ke hadirat Allah insyaallah di dalam keadaan ridha dan diridai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan rahmat dan keridhaannya kepada kita semua, terutama kepada beliau-beliau yang bermakam di sini. Wabil khusus Habib Ahmad bin Abu Bakar, Habib Abu Bakar bin Ahmad, Habib Ali bin Ahmad, istri-istrinya, anak cucunya, mertuanya, ipar-iparnya, keluarganya, sahabat-sahabatnya, murid-muridnya, muslimin dan muslimat yang bermakam di sini. Lebih khusus lagi kepada semua atau jami'i silsilatil al-Idrusiyah wa jami'i syahadatin alawiyin wa aliyin wa bani Hasim. Ya Allah, kabulkanlah hajat-hajat kami dan hajat-hajat orang yang datang berziarah ke makam beliau ini, baik hajat dunia maupun akhirat. Sesungguhnya Engkaulah yang maha mengabulkan hajat hamba-hambamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. نحمد المولى جل في علا أن أحضرنا مثل هذه المجالس ونسأله سبحانه وتعالى كما جاء بنا من دون سابقة استعداد ولا طلب
وخرجت من منازلها لا حاجة لها إلا الطمع فيما لديك منا منك يا سيدي عليها لا منا منها عليك. فنسأل المولى سبحانه وتعالى بعد أن أحضرنا أن يكرمنا وأن يتحفنا بما أتحف به هؤلاء السادة، هؤلاء الكرام، هؤلاء الذين جعلهم الله على باب رحمته مفتاح وعنوان. Setelah beliau mengawali dari apa yang beliau ucapkan dengan alhamdulillah, memuji kepada Allah Subhanahu wa taala Tuhan alam semesta, serta salawat dan salam senantiasa kita curahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabatnya, para keluarganya, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, dan beliau mengatakan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala menghadirkan kita di tempat ini dengan berbagai macam hajat yang tidak ada yang mampu mengabulkan hajat kita terkecuali Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada lain dan tidak bukan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita bagian yang mana Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada para wali-walinya, yang Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu rahmat untuk mereka semua. كيف وقد قال الإمام الحداد ألا يا بخت من زارهم بالصدق وندر إليهم معتني كل مطلوب تيسر. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad beliau mengatakan sungguh beruntung orang yang menziarahi mereka, para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lain dan tidak bukan ketika mereka selesai menziarahi mereka, hajat-hajat mereka dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. على القائل وعلى قبورهم فدر فالخير عندهم يدور. Maka kuburan-kuburan mereka menjadi tempat terbaik untuk orang-orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. لأنهم محط منازل الرحمة من السماء. Karena apa? Karena disitulah tempat turunnya rahmat Allah dari langit. فبمثل أن ما يتعرض الإنسان للرحمة الظاهرة والمطر الظاهر يصيبه شيء في جسمه، يصيبه شيء في ملابسه لأنه تعرض لهذه الرحمة، فأيضا ما نتعرض إليه من نفحات ورحمات صبابة هطالة على هذه الضرائح من تعرض لها فإنها لا شك أنه يفوز منها بالنصيب الوافي. Maka عندما نتعرض للأمطار الظاهرة هذه يصيب أجسامنا منها، يصيب من بلل في أجسامنا في ملابسنا، فكيف بالرحمة الباطنة، الرحمة التي تصب على هذه الضرائح لا شك أن من تعرض إليها يصيبه شيء من هذه الرحمات الباطنة. Kalau seandainya saja seseorang dia berjalan keluar dari rumahnya dalam keadaan hujan, maka hujan itu menembus pakaiannya, menembus bajunya, menembus kantong-kantong yang dia gunakan, membasahi tubuhnya. Ini hujan yang Allah turunkan dari langit. Bagaimana lagi rahmat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, yang Allah curahkan dari langit, maka rahmat ini akan membasahi tubuh kita semua. كيف لا وهذه الزيارات إلى هذه الضرائح هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم يوم أن قال زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة. Kita menziarahi kubur ini juga diantara salah satu dari sunnah Nabi Muhammad SAW. Baginda Nabi SAW memerintahkan kepada kita, berziarahlah kalian kepada kuburan-kuburan orang-orang kalian. Ziarahlah kubur, karena menziarahi kubur, beliau ini senang menjamu para ulama. Beliau senang menjamu orang-orang alim. Pernah suatu hari beliau kedatangan orang alim, ada 100 orang, beliau potong 100 ekor kambing, saudara. Tidak sembarangan. Ini Habib Abu Bakar kedatangan 100 ekor orang, dia potong 100 ekor kambing, hatinya 100-100-nya, dia kasihkan jamu, dia tamu, dia jamu tamunya. Tidak ada salah satu di antara mereka yang datang, mereka dalam hatinya orang yang termasuk kasar, tahu isi hatinya orang, sehingga walaupun kita berbicara dari hati, mereka tahu. Maka Habib Abu Bakar nggak ada istilahnya menjamu ulama itu dikatakan mubazir. Ya kalau kamu nggak makan, kalau kamu nggak habis makannya, ini daging yang saya potong saya bisa bagikan orang miskin, saya bisa bagikan anak-anak yatim, saya bisa bagikan masyarakat dan sebagainya. Nggak ada kalimat mubazir di dalamnya.
عندما استعظم هذا العالم وطالب العلم هذا الضيف هذا الكرم الكبير قال عاد شوف أخوي في دليل أكرم مني أخوي في دليل أعظم مني خرج إلى تلميذ يبحث عن أخو الإمام العدني فدل عليه جاء له في آخر الليل ووجده الناس فأنس فجاء له بكسرة من الخبز بس مع شيء من القهوة والماء فقال في نفسه يقول كيف الإمام العدني أبو بكر العدني وقلت أخويا كرم مني هو ذبح لي 100 وهذا يجيب لي كسرة من الخبز فكشف وعرف أنه يعني أهل العلم أهل النور أهل الفراسة قال نعم أنا أكرم منه لأن أخوي أعطاك من واسع عنده مال الله أغنى الله أعطاك أنا ما معي إلا درس هذا كل مالي عشان أعطيتك نصف مالي أعطيتك نصفه ونصفه تركته sehingga dengan keadaannya Habib Abu Bakar ini ada orang yang berkata kepada beliau, Masya Allah Habib, engkau ini sungguh orang yang paling dermawan. Oh Habib Abu Bakar, beliau mengatakan tidak, saya belum orang dermawan. Yang paling dermawan katanya Habib Abu Bakar, dia punya saudara ada di Tarim. Kalau kau mau tahu orang yang paling dermawan, aku pergi di rumah saudara saya. Itulah Habib Syekh bin Abdullah itu pergi ke Tarim. Akhirnya pergi ke Tarim, dia ketemu sama dia dapetin saudaranya. Kawannya. Allahu Akbar, siapa nyemprot tuh? يهدي الحق